Галаттарға 5-нче бүлек. Мәсих безне ирекле булыр өчен азат итте. Шуңа күрә нык булыгыз, үзегезне кабаттан коллыкка дусар итмәгез. Тыңлагыз, мин Павел һезгә әйтәм. Әгәр сөннәткә ултыртылаһығыз икән, Мәсихтән һезгә бер ниндәй дә файда булмас. Сөннәтләнүсе һәр кешенең Муса канунының бөтен талаптарында үтәргә тиешлеген тагы бер тапкыр раслайым. Һез үзегезне канун менән акларга тырышучылар, Мәсихтән айырылдыгыз. Алла мәрхәмәтеннән мәхрүм калдыгыз. Әмма без рух аша Алла алдында иман менән аклануыбызны ышаныс менән көтәбез. Гайса Мәсихтә сөннәткә ултыртылуның да, сөннәтһез булуның да бер ниндәй дә әһәмияте юк. Мөхәббәт аша эш итүсе иман гына әһәмияткә ия. Иманда сакта эшегез яхшы бара ине. Хакыйкатькә буйһонырга һезгә кем камасауланы? Бындай ышандыру бит һезгә сакырусынан килмәй. Аз гына әсеткеле бөтен камырды әсетә. Мин Раббыга таянып, һезнең башка төрле фикер йөрөтмәсегезгә ышанам. Арагыздагы баш катырып йөрүселәр кем булуына карамастан хөкемгә дусар ителер. Имандаштар, әгәр сөннәткә ултыртылуның кәрәклеген әле лә вәгазьләйем икән, ни өчен мине һаман эҙәрлекләйҙәр? Ул ваҡытта арҡысаҡ тураһында өйрәтеүем дә кәртә булып тормаҫ ине. Һеҙҙең аралағы баш ҡатырып йөрөүселәрҙе сөннәтләү урынына тулыһынса бестереп ырғытһындар ине. Имандаштар, һеҙ иреккә саҡырылдығыҙ. Әммә һеҙҙең азатлығығыҙ тәндең нәфселәрен ҡәнәғәтләндереү өсөн һылтау булмаһын. Бер-берегеҙгә мөхәббәт менән хеҙмәт итегеҙ. Бөтөн ҡанундың асылын бер һүҙ менән аңлатып була. Яҡыныңды үҙеңде яратҡан кеүек ярат. Әгәр бер-берегеҙгә йыртҡыс хайуандар кеүек этләшеүегеҙҙе дауам итәһегеҙ икән, бер-берегеҙҙе ҡырып бөтөрөүегеҙ бар. Һаҡ булығыҙ. Һеҙгә әйтәм, рух буйынса йәшәһәгеҙ, гонаһлы тәбиғәт теләктәренә бирешмәҫһегеҙ. Гонаһлы тәбиғәт рухҡа, рух гонаһлы тәбиғәткә ҡаршы. Улар бер-береһенә ҡаршы тора бит. Шуға күрә һеҙ үҙегеҙ теләгәндәрҙе үтәй алмайһығыҙ. Һеҙҙең менән рух етәкселек итә икән, ҡанун аҫтында түгелһегеҙ. Гонаһлы тәбиғәттең ҡылған эштәре билдәле. Был фәхешлек, шаҡшылык, аҙғынлык, ялған илаһтарға табыныу, сихырсылык, душманлашыу, ыҙғыш, көнсөллөк, ярһыу, мин-минлек, талаш, ялған тәғлимәттәр таратыу, хөсөтлөк, эскеселек, ҡоторонҡо мәжлестәр һәм башҡа шундай яманлыҡтар. Быға тиклемдә иҫкәртә килдем, йәнә иҫкәртәм. Бындай юлға баҫыусылар Алла батшалығын мираҫ итеп алмаясаҡ. Рухтың емештәре иһә мөхәббәт, шатлык, именлек, сабырлык, итәғәтлек, изгелек, тоғролоҡ, баҫалҡылыҡ, тотанаҡлык. Бындай сифаттарға бер ниндәй ҡанун да ҡаршы килмәй. Ғайса Мәсихтеке булғандар үҙҙәренең гонаһлы тәбиғәтен ынтылыштары һәм аҙғын нәфселәре менән арҡысаҡҡа ҡаҙаҡлап ҡуйҙы. Рух менән йәшәйбеҙ икән, рух буйынса эш итергә тейешбеҙ. Мәғәнәһеҙ данға ынтылмайыҡ, бер-беребеҙҙең йәнен көйҙөрмәйек, бер-беребеҙҙән көнләшмәйек.